Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Studiyada Ukraina haberleri, bu UA TV. Bugün iyünniñ 22-si, cumaaqşamı künü. Qırımnıñ işğalci akimiyeti Ahtem Çiygozğa Bağçasarayda ölümnen bitecek hastalıqtan azap çekken anasınen körüşmege izin berdi. Bunı advokat Nikolay Polozov bildire. Körüşüv on daqiqa sürdi. Evel Qırım mahkemecileri Ahtem Çiygozğa anasınen vedalaşmağa izin bermey edi ve Çiygoznıñ özüne SİZOğa kelmege teklif etken ediler. Hatırlatam, Meclis reisiniñ muavini endi eki buçuq yıl devamında taqiqat izolâtorında buluna. Ahtem Çiygoznı 2015 senesi yanvarde, 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırımnıñ Yuqarı Şurası yanında keçirilgen Ukraina topraq bütünligine qol tutuv mitinginde iştirak etkeni içün tutıp aldılar. Тепер ми всі знаємо, історії завжди повторюються. Ahtemniñ anası 41 senesi doğdı. Üç yaşında onı, bütün qırımtatarlarnı kibi, Stalin Qırımdan sürgün etti. Sağ qaldı. Dört balanı doğurıp terbiyeledi. Şimdi 76 yaşında. Ölüm alında yata. Oğlu ise eki yıldan ziyade apiste tutula. Stalin ve Putin arasında beñzevni duyasıñızmı? От найбільшої трагедії. Gazprom Ukraina devlet bücetine 3 milliard dollarnı öder. Rusiye gaz monopolistini bu paranı devlet icraiy hızmeti ödetti. İşbu vastalar memleketimizniñ territoriyasında tapıldı, dey Ukraina Adliye naziri Pavlo Petrenko. Bundan da ğayrı, Adliye nazirligi Gaztrans şirketindeki Gazprom isse senetlerini de tevqif etti. Umumiy miqdarı qararnen 2 milliard dollarnı teşkil ete. Petrenko qayd etkeni kibi, Antimonopol komitetiniñ teşebbüsi ile Hocalıq mahkemesi Gazpromnı Ukrainada monopol vaziyetten suistimalı sebebinden 6 milliard dollar miqdarında para cezasını ödetti. Nazirniñ aytqanı kibi, diger aktivlerni de qıdırmağa devam eteler. Bank sistemasındaki vaziyetni, devlet maliye saasındaki islâatlarnı ve qabarcılıq ile küreşni Washingtonda Ukraina prezidenti Halqara para fondunıñ başınen muzakere etti. Petro Poroşenko pension islâatınıñ leyhası aqqında ikâye etti. Kristin Lagard qayd etkeni kibi, islâatlar Ukraina devleti ve vatandaşlarınıñ menfaatında olıp, içtimaiy teminlev standartlarına riayet etmeli. Bunıñ ile prezident Bütündünya bankınıñ başı Jim Yon Kim ile körüşti. Çetel yatırımcılarınıñ ukrain iqtisadiyatına celp etilmesi aqqında söz yürsettiler. Taraflar 2021 senesine qadar ukrain islâatlarına qol tutacaq işbirlik vesiqasınıñ qabul etilmesini alğışladı. Найближчим часом протягом Yaqın vaqıtta, 2-3 ay içinde, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ vekâletli memurlarınıñ ziyaretini bekleymiz. O vaqıt, ilk nevbette, mudafaa işbirligi, Amerika silâsınıñ berilmesi boyunca añlaşmalar qabul etilecek. Bunıñ ile arbiy-tehnikiy, iqtisadiyat, energetika saasında işbirlik boyunca añlaşmalar imzalanacaq. Şu sırada Amerika ihrac, imal bankınen ve Ukraina iqtisadiyatına Amerika yatırımcılarınıñ issesi qoşulması boyunca Amerika agentliginen işbirlikniñ kenişletilmesi aqqındaki mesele üzerinde çalıştıq. Ukrain faali Natalya Harçenko taqipler sebebinden Qırımnı terk etti. Er ay qadınnı FSB soravlarğa çağıra edi. Onıñ sözlerine köre, Aqmescitte oña qarşı cinaiy işni açacaq olalar. Şunıñ içün Natalya er şeyni qaldırıp, acele sürette Kiyevge köçip keldi. Hatırlatam, 2017 senesi yanvar ayında Rusiye mahsus hızmetleriniñ temsilcileri ukrain faalleri Vinogradovlar Harçenko ailesinde qanunsız tintüvni keçirgen edi. Sorğu ve tintüvden soñ Natalyanıñ aqayı Andrey Vinogradov Qırımda işini coydı ve işğal etilgen yarımadanı terk etmege mecbur oldı. Rusiye teşviqatına qarşılıq köstermek ve Qırımda söz serbestliginiñ bozuluvını toqtatmaq. Venada keçirilgen OBSE konferentsiyasında ukrain uquq qoruyıcıları ve jurnalistleri matbuat vastalarına nisbeten etilgen basqı ve üç yıl devamında işğal etilgen yarımada territoriyasında matbuat saasında çalışqan hadimlerniñ aq bozuluvlarını tasdıqlağan delillerni aydınlattı. Olar Moskvanıñ yarımadada nasıldır bir alternativ noqtaiy nazarnı yoq etmek ıntıluvlarını köstere. Frenkistan Rusiyeni Minsk añlaşmalarınıñ eda etilmegeni sebebinden olacaq aqibetler aqqında tenbiledi. İleride Avropa Birligi ve Kreml arasında munasebetlerniñ daa ziyade beterleşmesine yol bermesi mümkün, dey Moskva ziyareti vaqtında Frenkistan tış işler naziri Jan-İv Le Drian Rusiye Federatsiyasınıñ tış işler naziri Sergey Lavrov ile körüşüvinden soñ umumiy konferentsiyaları keçirildi. Frenk diplomatı qayd etkeni kibi, memleketi Ukraina şarqında buhrannıñ al etilmesiniñ tarafdarı olıp qala. Aytqanına köre, Frenkistan, Almaniya kibi Norman formatı çerçivesinde Minsk añlaşmalarınıñ tezce amelge keçirilmesine qol tutmağa azır. Halqara uquq ve Minsk añlaşmaları çerçivesinde mecburiyetlerni yerine ketirmek ve Donbass territoriyasına OBSYE nezaretçileriniñ havfsız irişmesini kefil etmek, bu talaplar ile Kremlge Tış işler nazirligi muracaat etti. Mında Rusiye ücretli cenkeverleriniñ daimiy tariklerini qatiyen takbih eteler ve olarnı eyyet hadimlerini qorquzmaq ıntıluvları kibi tanıylar. Hatırlatam, Tünevin eki silâlı cenkever Yasinovatayada nezaretçilerniñ patruline ücüm etti. Maşnağa kirmek içün avtomat ile yanaşa camını sındırmağa tırıştılar. Bunı etalmayıp, cenkeverler maşna tarafına ateş açtı, amma urmadı. Nezaretçiler vaqa yerinden qaçtı ve aman-aman bazağa kelip çıqtı. Donbassta yıl başından 67 adiy vatandaş elâk oldı, 308-i yaralandı, yarısı atışlar neticesinde. Bunı İnsan aqları boyunca BMT Yuqarı komissarlığında bildireler. Bu bıltır şu vaqıtta olğanından 74 fayızğa artqan malümattır. Esabatta qayd etilgeni kibi, zıddiyet hasiyeti deñişe, arbiy areketlerniñ küçü ise eki taraftan daa arta. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Kongressinde Rusiyege qarşı cezalarnıñ arttırılmasına ukrain diasporası da qoşuldı. Amerika Ukrain Kongressiniñ komiteti cemaatnı sanktsiyalarnıñ arttırılması aqqında qanun leyhasını qol tutmağa çağırdı. Hatırlatam, vesiqanı endi Senat qabul etti ve şimdi o, Temsilciler palatasına berildi. Ukrain Kongress komitetiniñ beyannamesinde qayd etilgeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları ve Ukraina prezidentleriniñ körüşüvi, em de şu künleri Yuqarı Rada ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Kongressi arasında imzalanılğan işbirlik aqqında memorandum memleketler arasında qaviy strategik işbirlikniñ olmasını tasdıqlay ve Rusiye ücüm etkeni vaqtında cemaat çette turmaq kerek. Yarım asırlıq qarşılıq, qırımtatarlarnıñ 50 yıllıq 1941 senesinden 91 senesine qadar tarihı, tarihçı Gülnara Bekirovanıñ kitabında tasvir etilgen. Saifelerde halq içün eñ facialı devir tafsilâtlı şekilde akis olunğan, sürgünlik, ğurbetteki yaşayış ve tuvğan topraq oğrunda devamlı küreş. Müellifniñ aytqanı kibi, iş yıllarnıñ yazıldı. Bugün o vaqıtlarnıñ tecribesi ziyade müimdir. Söz sırası, 2008 senesi Bekirovanıñ Qırımtatarlarnıñ avdeti aqqında kitabı derc olunğan edi, Aqmescitte çıqqan edi. Dey ki, o vaqıt kitapnıñ soñki babanı bir qaç kere ğayrıdan yazmağa mecbur edi, elinden kelmey edi. Endi bunı işmar kibi tanıy, çünki halq kene Vatan oğrunda küreşmege mecbur. Bez ponimaniya togo, çto bylo. O vaqıt olğanını, qırımtatarlarnıñ Vatanını nasıl etip coyğanını ve onı qaytarğanlarını, Vatan oğrundaki küreşini añlamasaq, qırımtatarlarnıñ bugün yaşağan vaziyetini ve işğal şaraitlerinde halqnıñ küreşini añlamaymız ve añlap olamamız. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haber, daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, körüşkence.